Nco ntsoov nyem subscribe thiab nyem lub tswb rau kuv. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ntuj los los nag tsis ua dab tsi thiab kuv yuav los qhia me ntsis txog ntawm qhov thaum nej txiav tau daim duab, nej yuav coj mus tso rau hauv nej qhov clip video los yog tias phaj nab poob na yom. Thaum nej txiav ntawd, daim duab ntawd nej txiav tom lub app PixelLab na yom, txiav tau tom tag ces nej yuav coj los tso rau hauv nej daim clip video ntawd yuav tso li cas na yom. Ua ntej no kuj thov zam txim rau cov paub lawm yom. Cov paub lawm los yog tias los saib txog kuv qhov clip no ho tsis xav saib no kuj lias mus tau na yom. Lias mus saib lwm qhov los tau, ho yog cov tsis tau paub no los kuj ib nyuag tom mus saib thiab yom. Ua ntej no nej yuav mus tso duab rau ntawm nej qhov clip video ntawd, nej yuav tsum muaj lub no na yom, lub app no yom, lub YouTube Studio na yom. Yog tias nej tsis muaj nej yuav tsum mus load hauv Play Store los na yom. Thiab nej yuav tsum muaj lub app YouTube no yom, txhua lub xov tooj yeej muaj yom, lub app YouTube no na yom. Ho yog lub no yom, ib txhia tsis muaj na yom, yuav tsum tau mus load los tiv taab tau. Ces lub no nws yuav ua hauj lwm nrog lub YouTube os, los hais tias lub no mas nws yog lub lam npaj khoom YouTube na yom. Ua ntej no ces taum mus rau lub no na yom, tib taum mus rau lub no. Daim clip kuv yuav tso yuav qhia rau peb hais tias yuav tso li cas thiaj li tau daim nab poob ntawd rau ntawm peb qhov clip video no yom. Cov no yog kuv cov video. Daim kuv yuav tso yog daim ua ntej no yom. Yuav xaiv ib daim phaj coj los tso ua nab poob rau kom zoo li ob daim hauv qab no na yom. Ua ntej no ces taum mus rau daim ua ntej saum no. Pib net lawm yom, yuav tsum qheb net tso thiaj li laib yom. Tsis nyob qab lawm. Tau li no lawm ces tib taum no. Tau li no los ces yuav pom tus xaus nyob no yom, los yog tus npim nyob no yom. Tib taum mus rau ntawm tus npim no, ces ho los rau nab no yom, nej yuav keb qhais cov ntawv ntawm no los tau na yom. Lub app no nws keb qhais tau txhua yam nyob rau ntawm cov ntawv nej yuav sau no na. Cov kham a tib npais no keb qhais los yeej tau yam na. Ces los txog qhov no ces kuj muaj ib tug xaus los yog ib tug npim nyob no yom, ces taum mus rau ntawm no thiab. Taum los ces yuav pom li no yom. Pom li no ces los lwaj phaj ntawm no na yom, ntawm tus mais npuaj ntawm no yom. Tib taum no ces los rau cov duab na yom. Daim duab kuv yuav tso ua nab poob rau thaum nej mus pom kuv qhov clip video no nyob rau hauv YouTube los yog hauv Facebook na yom, ces nws yuav pom ib phaj zoo li daim no yom, ib phaj no yom. Ces nej mus saib hauv ces tsis pom daim no yom, ces tsuas pom qhov tias hais lus thiab a tib npais los yog tias cov phaj hauv nws khiav khiav hauv no yom. Cov video hauv nws khiav lawm yuav tsis pom daim phaj no, daim no mas tsuas yog daim neb nam los yog daim nab poob los yog daim duab tso qhov xab nas sab nraum no yom, kom sawv daws pom hais tias yuav qhia txog dab tsi hauv no yom. Ua ntej no ces taum mus rau daim no yom. Tau li no ces ntsia los rau saum ces kaum saum no yom, yuav muaj ib qho hais tias lwaj no, tib taum no mus na, ces tau lawm na yom. Thaum pov tab ces lwaj, taum mus rau qhov lwaj ces los li no yom. Ces ho pom ib qho saum no thiab yom, hais tias npas thwm no yom. Tib taum npas thwm no ces laib na yom. Nws tau lawm na yom. Tau li no lawm ces rov qab thim los saib tom no ne. Daim ua ntej saum no yom, ces nws pauv los ua daim duab nyuam qhuav tso no ces mus saib tom YouTube ces nws yeej pom los yom, yeej pom daim duab no yom. Ok, qhia los xaus li no xwb yom. Yog leej twg ho saib txog kuv qhov clip no los kuj pab tiv tam rau kuv thiab nyem lub tswb thiab nyem kom like rau kuv no yom. Ua tsaug ntau na yom.